gweithgareddau heddi yn digwydd ar y dŵr, fyddwch chi'n falch o glywed. Digonedd o botensial i weld aelodau o'r llwyth yn gwneud ffaliad o'i hunain. Mae Melanie, Colin, Lembit a Matt wedi penderfynu gwneud padlo, sef sefyll ar fwrdd syrffio gyda ffadl hir. Mae o fel bwrdd syrffio, ond ydych chi'n sefyll a ydych chi'n padlo fel hyn. Tra bod Nia, Helen, Sophie, Rhys a Josie yn mynd i ganwio. Beth ydi canw? Dyma beth ydi canw. Oi. Bore da, dau. Bore da, dau. Felly, sut ydyn ni'n dweud, dau is in the canoe? Mae dau yn y canoe. Ardderchog. Mae ogwydd bwrpasol yn natur i esboniad Iwan. Suddo yn canol disgyrchiant, neu canolbwynt, centre point, canolbwynt disgyrchiant. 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 Gravity. Gravity. Disgyrchiant. Give us more gravity. Disgyrchiant. Unwaith eto. Disgyrchiant. So, canolbwynt disgyrchiant yn isel. Tra bod Ioan a'r criw yn trafod rinweddau disgyrchiant, mae Nia yn paratoi am fore gyda'i thrad lan. Oh, yes. Ymlacio. Fel wnaethoch chi gyda tai chi, iawn. Ymlacio. Ymlacio. Felly mae hwn yn amser i chi ymlacio. Ceiwch eich llygaid, rowliwch eich ysgwyddau ymlaen. Ymlacio. Mae'r olygfa yn debycach chi spa treatment a chanw yn y cefndir. Ysgwyddau nôl a dod Ymlacio. Dim argol o'r testosteron lan ar y bryn. 1, 2, 3, Oriau yna o tai chi yn talu dividends i Ioan. 2, 3. O, hei! Ddim bolwyd o suddo. A phawb gan gynnwys Lembit yn llwyddo i godi ar y bwrdd gen dysgu ni mewn eto. Yn y cyfamser, nôl yn y spa, mae pawb wedi ymlacio. Manicure a facial sy'n nesaf ferched? Dwi'n hoffi canoeing. Mae hwy'n... Ac mae'n dig i ddweud fod rheini ar y byrddau padlo erbyn hyn wedi ffindo'i trad. Ops, col Lembit yn mynd eto. Ymlacio, ymlacio, ymlacio. Mae Cymraeg nhw yn wych a dwi'n meddwl bod nhw'n mwynhau jyst ymlacio a... yn braf iawn. Trachwch canw! Ble? Yn fanna! Yn ymlaen! Yn ymlaen! O ble? Yn fanna! Mae ni'n... Dyn ni'n joio. A Lembit hefyd. Ond chwarae teg i Lembit, dyfal donc Lembit, dyfal donc. Mae'r canwio yn y cyfamser wedi troi mewn i bynawn gyda'r Girl Guides. Os na fyddan nhw'n canu gingangwli o gwmpas y tân erbyn heno, fe fwyta'r canw yna. Dwi'n mynd mor gloi ag y galla. Gadewch i ni chwarae gêm bach, efe? Mae Lembit wedi dweud ei fod yn mynd i fynd mor gyflym ac y gallai. Be sy'n digwydd nesaf? Anlwcus Lembit. O, radda.